Hello, assalamualaikum semua. So in this video we are going to learn a new chapter which is chapter 11, amine. And in this video I'm going to cover 11.1 and 11.2. Okay, so let us look at learning outcome for 11.1 introduction. So by the end of this video you should be able to draw structure and name alifati and aromatic amine according to the IUPAC nomenclature for parent chain less than 10 carbon. Okay so maksudnya kena boleh draw structure dan bagilah uh, alifatik ke aromatik amin ke according to IUPAC nomenclature. Okay so let us start with introduction. Amin are organic derivative of ammonia uh, by replacing hydrogen atom with alkyl or aryl group. Okay so I think I already explained to you this one before. Ammonia is NH3. Okay, and then kita ada ammonia derivative kan. So, for your information, amine. Amine ni adalah satu jenis ammonia derivative lah. Okay, so ammonia derivative tu macam mana? So, this is ammonia. So, ammonia derivative tu maksudnya kita erase one of this hydrogen here. And then we replace it with alkyl group. It doesn't matter sama ada alkyl or aryl. Okay, maksudnya uh, benzene ring boleh dekat sini. Kalau benzene ring sini, so kita akan panggil dia aryl lah. Okay, tapi kalau ada carbon dan... Si semua dalam bentuk alifatik je. So, that is alkyl. Okay. So, inilah yang kita panggil amine. Okay. So, maksudnya in this chapter, you will see reaction yang involve alkyl group and then that alkyl group usually akan attach with nitrogen lah. So, so dia adalah amine. Okay, so example ini. Okay, so alkyl group yang alifatik je attach dengan NH2, we call it as alifatik amine. But if you have NH2 attached directly to benzene ring ataupun tak kisahlah N saja yang attached to benzene ring, itu adalah aromatic amine. Okay. Hopefully kamu boleh differentiate lah aromatic amine and aliphatic amine. Okay, so next one is classification of amine. This one senang je. Kita nak identify primary amine ke, secondary amine ke, tertiary amine. Okay so amine can be classified into primary secondary or tertiary based on the number of alkyl or aryl group attached to the nitrogen atom. Okay so kita tengok example yang pertama this nitrogen attached to one alkyl group R tu alkyl group lah. Okay so maksudnya dia adalah primary amine. Okay kalau like this nitrogen attached dengan dua alkyl group so this nitrogen adalah secondary amine. And this nitrogen here adalah tertiary amine sebab dia attach kepada tiga alkyl group. Okay, so kena tengoklah betul-betul nitrogen tu attach dengan berapa alkyl group and itu adalah class of amine tersebut, amine tersebut lah. Okay, so R can be alkyl or aryl group. Ini saya dah explain before. Okay, so next let us look at example. Okay, basically in this example apa yang kita akan buat adalah kita akan classify the amine ke okay, maksudnya nak letak primary ke secondary ke tertiary amine tu je. Okey kita tak bagi nama lagi dekat sini. Okey so let us look at example 1. Example 1 nitrogen bonded to one carbon only. So maksudnya this example 1 adalah primary amine. Okey. Right. Kalau yang second one nitrogen ni attach kepada one two carbon. So ini adalah secondary amine. Okay and last one this nitrogen attached dengan one two three carbon. So this nitrogen adalah tertiary amine. Okay? Right. So itu sahaja untuk classification of amine and that's all for 11.1. Okay, so let us proceed to chapter 11.2 nomenclature. Okay, so by the end of this video you should be able to draw structure And name aliphatic and aromatic amine according to IUPAC nomenclature for carbon chain less than 10. And then uh, you should be able to give common name. Okay, kena tahu juga common name tapi untuk carbon 5 dan ke bawah sahaja. And then up, apply IUPAC rules to name primary, secondary and tertiary amine. Okay, so rule-rule yang kita belajar tu kita applykan dekat primary, secondary and tertiary amine and then bagi nama. Okay, so IUPAC nomenclature for aliphatic amine. Kita start in dulu. So, IUPAC rule for naming amine. First thing adalah macam biasa. Determine the longest continuous carbon chain. But, this time the continuous carbon chain must attach to NH2 group lah. So, kiranya kena cari yang longest continuous carbon chain. Tapi, ada NH2 group dekat situ. Okay. And then, cara kita nak bagi number pula. Kita akan give the lowest number to the carbon bearing the NH2 group. Okay. So, contoh NH2 tu berada dekat dengan sebelah kiri. So kita akan kira dari hujung sebelah kiri lah. So that carbon yang attached to NH2 akan dapat nombor yang rendah. Dia tak semestinya carbon tu carbon number one sebab this NH2 dia boleh attach dekat tengah-tengah, dia boleh attach dekat tepi sekali. Ha, so kita kena make sure carbon yang attach to NH2 tu dapat nombor yang rendah. Okay and then next one identify the substituent group and their position. Ini macam biasalah. Okay kita ada substituent lain. So kita kena identify apa nama dia dan letakkan position dia lah ikut bilangan carbon and so on. Okay and then kita nak kena bagi nama lah compound tu. Okay. So for primary amine, the letter E in the alkane is replaced by a suffix amine. Okay so contoh kalau macam uh, methane. Okay so methane E ni kita ganti dengan amine. So dia jadi metanamin. Okay, so ini amin yang dekat belakang tu. Okay, and then uh, for secondary and tertiary amin, they are named as N-substituted derivative of primary amin. So, kena parent dia mm, amin juga belakang. Cuma, dia ada N-substituted. N-substituted ni, okay, ini dia lain sikit lah. Before this, kalau kita ada substituent, kita akan guna number of carbon. Contoh carbon tu carbon 4. Ada kat carbon 4 tu ada fluoro, ada fluorine. So kita panggil fluoro. So 4 fluoro and then nama parent lah. Tapi in this case, kalaulah your substituent tu berada pada dekat N. So dia akan panggil N fluoro. Ah, macam tu lah. Lepas tu parent dia. Okay nanti kita tunjuk. And then when multiple functional group are present, the NH2 group is named as amino substituent when there is high priority functional group appear. Okay, so maksudnya dekat sini, kalau kita ada banyak functional group, and then ada functional group yang priority dia lebih tinggi daripada NH2, so yang lebih tinggi priority tu akan jadi parent. So, automatically NH2 sini akan jadi substituent. Okay, and then kita dah pernah belajar bila NH2 jadi substituent, kita panggil amino. Okay, alright. So, Keep that in your mind and then kita akan tengok example satu persatu. Okay so let's start with example one. Okay kita nak belajar bagi nama. Okay so first macam biasa cari parent dulu longest dia. So obviously inilah yang longest dia kan. So ini one, two, three. So tiga carbon longest so propane. But then ada NH2 yang attach directly to this carbon. So tadi kita cakap propane E dekat belakang tu kita ganti dengan and amine lah. Okay. So jadi propanamine. Okay. Propanamine adalah dia punya parent. Okay. So NH2 tu berada pada karbon berapa. So kita boleh kiralah. Ini karbon 1, 2, 3. We need to make sure karbon yang attached to NH2 tu dapat nombor yang rendah. That's why we start counting from the right. Kita tak kira dari kiri. Kalau kita kira dari kiri, nombor 3 baru jumpa NH2. So ini nombor 1 jumpa NH2. So nama dia terus boleh bagi nama propan Namin. Okey. Tak pun kalau kamu nak letak 1 propanamin pun boleh diterima lah. Tak ada masalah. Okay. So that is example one. Okay. Example two pula. Example two. Okay. Longest dia adalah inilah. So this whole thing here. So one, two, three, four. So buta namin adalah dia punya parent. Okay. And then at carbon number three kita ada another substituent iaitu metal. So kita letak macam biasalah uh, 3 metal. Okay. And then parent dia adalah butanamin tadi tu. So kita boleh tulis 1. Butanamin pun boleh. Okay. Kalau nak butanamin terus pun boleh. So maksudnya 3 metal butanamin terus pun boleh lah. Okay. So this one one here to indicate that that NH2 berada pada carbon number 1 next example 3 okey so example 3 the longest dia kita boleh tengok ini N so ini CH3 sahaja sini CH2 CH2 CH3 so obviously inilah yang longest okey jangan pula kamu kira 1 2 3 4 macam ni tak boleh eh ha? okey ni salah okey so dia mesti macam ini asing ini asing so yang antara dua tu yang mana paling panjang itu akan jadi parent dia so obviously ini parent okey so carbon number 1 carbon number 2 carbon number 3 Okay, tapi kali ni kita ada metal and as you can see the position of metal dia tak attach directly to carbon, dia attach directly to N. So kita tak boleh nak bagi number lah dekat sini tapi instead kita akan tulis N metal propanamine. Okay, alright. So kenapa macam tu? Ha, macam tu lah cara dia. Okay, tadi kalau kita ingat ada rule tadi, Okay, ada rule tadi dia kata n substituted something kan. Ha, okay, so n substituted tu inilah. So, kiranya bila kita ada substituent yang attached to n, kita akan letak n and then nama substituent tu. Okay, kita tak letak number, kita letak n. Okay, so n metal like this one. Okay, and then one propanamine ataupun propanamine terus pun boleh lah. Okay, so parent dia adalah propanamine. Hopefully kamu clear kenapa kita letak N dekat sini. Okay, so next is example 4. Okay, example 4 pun kita ada banyak substituent juga dekat sini. Cuma kita tengok lah. Ini CH3 sahaja, ini CH3 sahaja, ini CH2, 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 CH3. So, I think this one lah yang kan, yang the longest one. So, kita kena start counting that, daripada carbon yang dekat dengan N so that uh, carbon tu dapat nombor yang rendah. So, ini 4 carbon so maksudnya parent dia adalah butanamin. Okay. Okay. And then kita ada dua substituen dekat sini. Di substituen kita panggil metal. Di substituen pun sama juga metal. Cuma kita tengok betul-betul this metal actually attached to nitrogen. Ini pun attached dengan nitrogen. So kita tak guna number dekat sini. Kita akan guna N tu. Okay so dia jadi macam N. N dimetal. Okay so kenapa saya guna N. N sebab kita ada dua metal yang sama kan kita selalu letak Uh, contohlah 44 diamital macam tu lah dekat sini. Tapi kita letak NN diamital, and then continue with dia punya nama parent dia. Okay, so nama parent dia dekat sini adalah butanamin. So NN diamital butanamin. Okay, so itu untuk example 4. Okay, so next example that I want to show you adalah example 5. So in example 5, as you can see, ada NH2, ada COH group. Now we have two different functional group. Kalau ikut rule tadi cakap, bila kita ada two different functional group, kita kena determine which one yang ada higher priority. Okay, so daripada chapter benzene dulu kita belajar, yang higher priority adalah COOH. So maksudnya dekat sini, parent dia adalah inilah. Okay, so ini parent dia. So COH ni carbon number 1, ini carbon number 2. Kita kena apply rule carboxylic acid balik lah. And then bila kita belajar hari tu, bila NH2 jadi substituent, we call it as amino. And the position of the amino is at carbon number 2. So dah boleh agak dah apa nama dia. Nama dia adalah 2 amino. And then parent dia tadi 2 carbon dan carboxylic acid. So ethanoic acid. Okay, so 2 amino ethanoic acid adalah dia punya full name. Okay, so next example that I want to show you adalah this example C. Okay, so example C ni ada benzene ring, ada NH2, ada OH. So actually this one you have to apply balik rule topik benzene. Okay, so kalau dekat benzene pun rule dia cakap yang mana akan jadi parent bergantung kepada priority okay. so priority yang lebih tinggi antara OH dan NH2 kamu boleh refer balik list tu tapi dekat sini saya beritahu lah yang lebih tinggi priority adalah OH so parent dia akan jadi yang saya merahkan ni adalah parent dia so benzene yang attached to OH itu adalah phenol so maksudnya parent dia adalah phenol and then NH2 as substituent we call it as amino So, carbon number one start dari mana? Start dari carbon yang attached to parent lah. So, which is this carbon, carbon one, carbon two, carbon three. So, amino is at carbon three. So, nama dia jadi three amino phenol. Okay, parent dia adalah phenol. Okay, so that is example C. Okay, so next, are you nomenclature for aromatic amine? Okay, so kita nak bagi nama untuk aromatic amine lah. Lain sikit rule dia daripada tadi, tak ada lain sangat. Okay, uh, cuma dia ada ni lah point dia. Okay, aromatic amine are named as derivative of aniline. Okay, so uh, aromatic amine ni adalah derivative of aniline. Okay, ingat macam mana structure aniline? Uh, so, kalau tak ingat, aniline is this structure here. Okay, so benzene ring that attached to NH2, kita panggil dia sebagai aniline. Okay, alright. So next one kita tengok example 2. Okay example 2 kita ada benzene. Ada CH3, ada NH2. So, yang mana lagi tinggi priority? Okay, so kita boleh tengok kat sini. Yang lagi tinggi priority adalah NH2 berbanding dengan alkyl group. So, maksudnya parent kita adalah NH2 yang attached to benzene ring. So, ini adalah parent dia. So, saya cakap ke kamu kalau benzene attach dengan NH2, kita panggil dia sebagai aniline. Okay, so automatically this is carbon 1, carbon 2, carbon 3. So, at carbon 3 ada metal. So, nama dia akan jadi 3 metal aniline. Okay, so maksudnya dekat carbon 3 ada metal and then parent dia adalah aniline. Okay, so next is example 3. Ini example 3 sebenarnya. Okay, tak, don't worry. I will edit in your notes before saya photo state. Okay, so this is benzene ring yang attached to N. Okay, so basically parent dia adalah inilah which is aniline. Okay, so kalau kamu nampak eh kenapa N sahaja dia tak ada NH2 pun aniline juga. Yes, this is aniline derivative. Just macam ammonia derivative. Maksudnya ammonia NH3. Tapi ammonia derivative adalah amine. So NH2 attach dengan something else kan. Okay so sama juga dekat sini. Nitrogen ni yang saya ada. So attach dengan benzene. So ini kita panggil aniline. Okay and then kita ada dua substituen lah dekat sini. Okay so CH2, CH3 kita panggil dia ital. Okay so this one pun sama. CH2, CH3, ital juga. And you look. You need to look carefully at the position of the ital. Okay, ital tu attached to N. So, maksudnya nama dia akan jadi NN diethyl and then parent dia adalah aniline. So, NN diethyl aniline. Okay, so basically cara nak bagi nama dia masih sama macam alifati amin tadi. Okay, so lastly common name. Okay, so kita kena tahu juga common name for Karbon lima dan ke bawah. Okay, so most primary amine are named as alkyl amine. Okay, cara bagi nama dia untuk common name dia adalah alkyl amine. For example, CH3NH2 kalau ikut IUPAC name kita panggil metanamine lah. Okay, sebab apa? Sebab satu karbon je, metane tukar jadi metanamine. Tapi common name dia adalah methyl amine, alkyl amine. Maksudnya alkyl dia sekarang adalah satu karbon sahaja, so methyl amine. Okay, so next one kita tengok CH3, CH2, NH2. So, ada dua karbon. So, ethanamin dia punya IUPAC name. Tapi, common name dia ital Okay, so maksudnya dekat NH2 ada dua uh, carbon, karbon ital tu lah. Okay, and then ni propyl amine ataupun IUPAC name propanamin. Okay, and then this one. Okay, so this one ada NH and then kiri kanan dia ada CH3. So, ini structure dia macam ni eh. Uh, hopefully kamu dah cekap lah cara nak lukis structure. So dekat sini kita ada nitrogen yang attach kepada 2 CH3. So ini kita panggil dimethyl amine. Itu dia punya common name. Okay, IUPAC name dia kita akan jadi N-methyl. Okay, satu methyl akan jadi substituent. Another methyl akan jadi parent. So N-methyl methanamine. Okay, and this structure pula kalau kita nak draw balik, so n attach dengan h attach dengan ch3 and then attach dengan ch2 ch3 so kalau ikut IUPAC name ini ialah akan jadi parent dia so which is ethanamine. okay and then dekat n tu ada ch3 so that's why nama dia jadi n methyl ethanamin tapi kalau ikut common name methyl ethyl amine, ha, tu cara bagi nama dia Okay, so that's all for 11.1 and that's all for 11.2. So next, I want you to complete all the try this exercise yang saya tinggalkan dekat kamu. So nanti kita check sama-sama. Okay, thank you. Bye.